Nah, pasti banyak yang nggak tahu bahwa batuk pilek itu belum tentu gara-gara flu. Kalau flu sendiri ya pasti bukan gara-gara es, jamin. Flu itu gara-gara virus. Dari udara ya dok? Dari udara virusnya masuk. Tapi kalau batuk pilek gara-gara alergi suhu kan ada. Iya, atau Itu bakteri. bisa bikin batuk dan pilek jadi ingusan gitu. Itu karena alerginya, bukan gara-gara Iya. infeksi. Dan itu pun gitu. harus beda ya, antara virus dan bakteri pun beda ya. Iya, cara obatnya beda. Bakteri harus pakai antibiotik gitu kan. Bentuknya tapi kebayang nggak?